bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se trouve sur la chaîne 100% parcours. Alors aujourd'hui on se trouve pour un urbex. Alors là on est sur le chemin. Alors c'est un château abandonné, tout, ça fait grave flipper, vous allez voir. Alors là on est en compagnie de Yanis, Enzo, lui je dis pas son prénom, et Erwan. Là il y a Kevin que vous avez vu là, qui s'est barré en courant sur le toit de l'école l'autre fois, qui arrive. Et malheureusement il n'y a pas le gogol là, Alexandre. Voilà. On mettra un peu de la musique, Enzo. Musique de fond. Ouais. Bah de toute façon c'est Kevin qui fait le montage. En plus on a la nouvelle intro. Oui, j'essaie la venue. Alors à ce qui paraît, il y a des esprits qui hantent le château. Ah oui, pareil. Ouais, j'ai peur. Hashtag on va mettre un screamer. Comme j'avais fait dans ma vidéo. Grave. Alors là on prend des raccourcis et tout. Oh là on a ce qu'on a mangé pour toute une vie. Hein. C'est vrai que t'avais coupé quand il a mis son stream. De quoi? Ouais. Je me dis chier dessus mon gars. Je peux mettre mon streamer dans la tête. Alors les gars, abonnez-vous, likez et tout parce que on fait énormément de montage. On a acheté des GoPro exprès pour YouTube et tout. Ça fait super plaisir. On a fait beaucoup de vues sur la vidéo sur les toits de l'école. On va sûrement faire après l'épisode 2. Là on va devoir faire l'urbex. Alors là faut monter. Avancez un peu la vidéo hein, si vous faites chier là. En plus on a des pétards. Vas-y Médéric, allume un pétard. Allume un pétard et on se barre en courant. Ah merde. Bah toi t'as les allumettes. Vas-y. Ça va, vous allez faire péter un pétard ici? Ouais, après on se barre en courant. Vous voyez lui là? Bah il a un casque. Ouais, il est fier de l'avoir. Parce que c'est un cassos. T'as dit quoi? Que t'es un cassos. Bon, vas-y, fais. Attends, faut que je cherche d'abord de quoi les allumer. Ok, bien planqué. Ok. Allez voir le pétard, je le prends. Eh, on court en nous, hein. Ouais, bah oui. Eh, les mecs, il leur a rien à foutre d'une capuche. Alors, là, je prends le pétard. Ouais. Putain, le con. Eh les gars. Mais Derek, c'est des quoi là comme pétard? Un démon numéro 1. Putain, moi aussi. Le Pinto, il avait les... Le bison. Il avait des guillemets. Eh mais du coup, Marc Maud, il vient quand? Je sais pas, il va m'appeler. Ok. Tu me portes un restaurant? Ah ouais, là c'est trop stylé, petite forêt. Là on a une belle vue. Non, tu veux que je le garde, c'est des poches. Juste les gars, s'il y en a qui commencent à flipper un peu, on partira de la maison. Ouais, et après on coupera la vidéo pour faire l'épisode 2 de l'école. Re les gens, bah là Kevin il vient d'arriver. On va faire exploser un autre pétard. Vas-y. Alors attention les gens, ça va fumer. Vas-y. Allez les gens. Oh il est les gens. Attends, il est pas. Attends, il est dedans. C'est bon? Non. Regardez les gens, c'est refermé. Ça fait un peu une chicha. Tu veux une chicha? Ça sent bon wesh. Ça va hein? Je te jure, ça sent la monster cramée. Ouais, ça s'est recramé. Ah ouais. Technique furtif. On est des pros. Putain, je pense avant toi. Bon, venez. Alors là, le château est juste là-bas. C'est Mathilde le produit vélo. Eh, petit trou. Petit trou.
Ta gueule. Bon, vas-y, grouille, viens. Alors les gars, ça va être trop bien. J'espère que vous kifferez cette vidéo. Non, juste... faites pas comme sur les 2 dernières vidéos, là, commenter, c'est de la merde et tout. Je sais pas, vous aimez pas, vous dislikez et tout, mais foutez pas la merde dans le chat parce que ça commence à me saouler à dire ta mère la pute et tout. Ou alors, vous mettez un... Comment on appelle ça déjà? Pouce rouge. Non. Hein? Un commentaire négatif mais constructif. Voilà. Genre ce qui peut aider la chaîne quoi. Voilà. Alors là, On débute hein. bon, c'est un peu notre 6 ou 7ème chaîne, mais c'est pas grave. Non les gars, au début donc c'est gentil un peu. C'est pas beaucoup. Bon, si vous voulez, vous avez le droit de mettre hashtag tête de bite pour lui. Bon, c'est un peu une victime, mais on l'a laissé venir hein, parce qu'il nous a supplié. Surtout parce que j'ai amené pétard. Ta gueule. Toi aussi. Wesh les gars. Ouah, ça y était pas avant ça. Non, c'est sérieux. Prends le vélo. Eh les gars, venez voir. Attendez. Oh les gars, il est énorme le château. Et puis on fera sûrement un épisode 2 dans celui-là. Donc qu'est-ce qu'ils foutent? Bon les gars, vous venez? C'est la deuxième. Bon allez, avec Médéric on y va. Ouais. Hop, fil électrique. C'est électrique ça tu penses? Mais non. C'est pas bouffé, tu vois. Médéric le thug. Ça fait rien de voir les autres amis avec ses factices. Ils croient que c'est ça qui va nous empêcher de passer un fil. Ah, je me serais bien tapé un petit saut de chat là-dessus. Eh, un gros de pas. Chut. J'ai une porte. Eh, ils ont remplacé les volets. Oh, ça a changé depuis la dernière fois. Là, ils ont refermé, on avait ouvert. Non, ça c'est j'espère qu'on va pouvoir fermer derrière. Chut, pas de bruit. On va tous les deux. Je vais me casser parce que oh putain, ça y était pas. Attends. Tiens, regarde la broquille, on va casser. Ouais les gars, ça fait putain de flipper. Je vous dis qu'il faut une sacrée paire de couronnets ça pour venir ici. D'accord, MDR. Il y a quelque chose? Vas-y, viens. Attends, j'attends les gars. Ouais, on les attend un peu. Ouh. Là, ça dit quelque chose? Ah, ça se trouve, il y a encore du gaz. Viens voir. Je crois qu'il y a encore du gaz. Oh, mais ça, on s'en fout. Il y a encore du gaz. On peut faire une flamme. Et il y a un rasoir. Ça, j'aille trop. Oh là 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 là. Bon, vas-y, Médéric, on y va. Je sais pas. Vas-y, grouille.
Je vous dis tout de suite qu'on va pas tout visiter parce que ça fait flipper. Je sais pas. Voilà, c'est les pièces. Bon bah on peut pas aller plus loin. T'as dit viens m'aider. Ah mais putain, je t'ai dit de venir. Oh non, vas-y, c'est mort. Ouh. Mais Derek, viens, bouge ta race. Je te jure, si t'as un problème, je viens pas te chercher. Hein. Oh, en plus, j'entends des portes grincer et tout. Je suis en train de me chier dessus. Honnêtement, je suis plus à l'aise en bas. Hein. Alors là, on a un petit canapé. Hier. M'aider. Là. On est juste monté les 3 étages, mais je vous en veux pas, on a fini la vidéo. Les gars, on visite l'autre maison. Hein. Mais on nous attend, c'est bon. Putain. T'es tout seul, gros. Bah j'étais avec Médéric. Ah, c'est vous êtes rentré par là? Bah oui, on est entré, on est monté tout en haut. Voilà, bah je pense qu'on va faire avec vous. C'est une télé, Enzo? Ouais, on l'a pété avec Pinto. Ah non, ils ont déjà pété. Oh les gars, on peut faire du surf. Eh les gars, il y a bien un matelas, du coup on va pouvoir faire un peu de parcours. Hein. On va aller sur le toit. Kevin, t'as le briquet? Non. C'est qui? Il y a du gaz, attention. Bah non, mais ça s'appelle direct. Non, ça s'appelle pas. Plie en deux. Il se plie en deux celui-là. Là on va récupérer ce matelas là pour faire du parcours. On le prend? Oh. Tu veux le mettre dehors? Pour faire quoi? Il y a plein de boules vertes. Mais on est vélo, il n'y a pas de boule vert dessus, mais t'inquiète. On le sort tout à l'heure. Bah. Tiens les gars, sort. Moi perso, je suis déjà allé voir, ça sert à rien, on va pas y retourner 2 fois. Bah, on va le laisser là. En fait, là, ce qu'on va faire, c'est qu'on va prendre les 2 images de la GoPro, de nos GoPro à nous deux, et en fait, je vais les assembler. Ça fait 2 points. C'est ce que je fais des fois. Moi, bon, pour moi, c'est fini. Avec Médéric, on va faire l'épisode 2 dans l'autre maison. Mais attendez. Les gars, Allez, à toutes. fais